Dwi'n un o'r bobl na sy'n just eisiau plesio pawb. Fi just eisiau cael yn erbyn. Ac oherwydd hynny, fi'n cytuno i wneud pethau hollol ridiculous weithiau. Cytuno i helpu ffrind pan fi'n gwybod yn iawn bod dim amser gyda fi. Neu falle cytuno i wneud rhywbeth pan fi'n gwybod na i hotchpotch ar gyfan. Fi'n cofio neu poster i ffrind unwaith. Ac oedd y ffont yn ofnadw, oedd y lliwiau yn clasio, ond ar y pryd o'n i'n teimlo, wneith hwnna'r job, achos o'n i mewn bris neu rhywbeth. Ac ddath y person nôl ato fi, a diolch am y gwaith, a dweud bod yn ffantastig a popeth. Ac o'n i fel, oce, pryd chi fi'n gwneud job nesaf. Yna rai pobl jyst yn hawdd i'w plesio. Mae yna rhai pobl sy'n hinlle llwyr i blesio. Chi'n gwybod pan fyddwch chi wedi bod yn gweithio rhywbeth am oriau, am ddiwrnodau, am wythnosau, peintio llun, papur o'r wal, neu treithio i'r coleg neu rhywbeth, a fyddwch chi'n teimlo'n falch iawn amdano fe. A wedyn chi'n dangos ei rywun, a sdim rhaid iddyn nhw ddweud dim byd. Chi just yn gallu gweld ar i'w gwyneb nhw bod nhw ddim yn impressed. A pan mae hwnna'n digwydd, mae hyder chi yn cael ei dynnu'n fflat i'r llawr. A mae yna rhai pobl just yn hinlle llwyr i'w plesio. Ni gyd eisiau plesio pobl, achos yn y bôn, ni gyd eisiau cael yn derbyn. Fi'n cofio pan o'n i yn yr ysgol, do'n i fawr o aset ar y cae rygbi. O'n i byth yn cael yn ewis i'r tîm ac ar yr adegau prin yna pan o'n i'n cael mynd mlaen fel sub, bydd y gweddill y bois just yn cwyno, achos o'n nhw'n gwybod yn iawn byddai fi'n gadael i'r tîm arall redeg cylchoedd yn amgylch i. Oedd y bois ddim yn erbyn i, a bydd yr athrawon ddim yn erbyn i. O'n cofio un blwyddyn, nes i un ymdrech fawr ola. A wir i chi, nath yn ffitrwydd i wella rhywfaint, ac o'n i just about yn gallu gorffen y traws gwlad heb gael stitch. Ond nath dim byd wella ar y cae rygbi. Achos y gwir plaen amdani oedd, fod y just ddim yn ddau. Fi'n cofio'r ddiwedd un gwerth. Yr athro'n dweud bod yma'n gair gyda fi, ac o'n i fel, pants, be fi di wneud nawr. A wedodd wrtho fi dynnu'n llyfr cyswllt mas. Nawr yn ysgol i, oedd y llyfr cyswllt yn big deal. Oedd y bron yn cael ei weld fel llyfr sanctaidd. Achos yn y llyfr cyswllt, mewn beiro coch, bydd yr athro yn sgwennu neges i'ch rhieni chi ddarllen. Nawr ar ôl cyrraedd y wers nesaf, nes i dynnu'r llyfr cyswllt mas, ac o'n i yn gobsmacked. Achos yn y llyfr, oedd wedi sgwennu bod fi wedi gweithio'n galed tu hwnt. Allai ddim ond esbonio'r profiad fel rhyw deimlad dwfn o gael yn erbyn. Nawr mae'n bwysig i chi ddeall, ond i ddim wedi troi'n chwaraewr rygbi dad dros nos. Ac i weid y gwir, yn hwyrach yn y flwyddyn na, nes i prynu gitar a peidio edrych ar bêl rygbi wedyn. Ond oedd dim ots, achos o'n i wedi cael yn erbyn. Ac o'n i wedi cael yn erbyn gweithaf y sgiliau ar y cae rygbi, nid oherwydd. O'n i wedi cael yn erbyn gweitha'r hyn o'n i, nid oherwydd yr hyn o'n i. Dyna sut mae Duw gyda ni. Ni eisiau cael yn derbyn gan bawb, a ni eisiau cael yn derbyn gan Dduw mwy na neb. A ni'n trio byw y bywyd perffaith yma, ond falle bod e jyst ddim yno ni. Ond y cysur yw hyn, sdim byd allwn ni wneud i Dduw garu ni mwy.
ond sdim byd allwn ni wneud i ddiwgar i ni llai chwaith. Chi weld, mae yna rhyw syniad sic mas na, bod rhaid chi fod yn berson perffaith i gael perthynas gyda Duw. Ond mae Iesu hun yn dweud, mae dod mewn i'r byd nath i achub yr anghyfiawn, nid i achub y cyfiawn. Gobeithio wneud i weld a phrofi'r teimlad yma o gael dy dderbyn. Gobeithio wneud i adael Iesu sibrwd mewn i dy glysti i fod e'n dy dderbyn di fel wyt ti. Mae Iesu wedi dy dderbyn di. Wnei di dderbyn e?